chibai ule zirtop nia tangkhan North Korea ram mi pui zong zong chu ni som pakhat chhung Nuih an khap Democratic People's Republic of Korea North Korea ti a hriat la ramah chuan an ram hruaitu hlui Kim Jong Il la thih cham ania wangin ni som pakhat chhung chu ama sun nan mi tumah an Nuih Phal ani lova dor honte zuin te po khap ani kumsang ni som pakhat December ni som pasari khan tuna North Korea ram ho tu Kim Jong Un pa Kim Jong Il chu kumsomruk pakomi ni in lungphu cholin athia athi nuwa afapanau pangber Kim Jong Un chuan ro aron rel vele a apa thi champha lo thlena piangin North Korea ram mi pui zong zong chu sun na hun mang tura ti ani ta thin ani Radio Free Asia chuan North Korea ram mi pui te chu ni som pakhat chhung an ram hruaitu hlui Kim Jong Il sun tura ti an ni a nom chen na lam thil reng reng ti khapan ni ti an puanga kumdang an ti thin angin Hemi hun chunga thupek zom lo tu te chu hrem an ni don ti puan ani bok North Korea ram mi pui te chuan he thupek hi an hre chiang hle a he ni som pakhat chhung hian Nuih Phal ani lo ringot lova an chung te an thipal ani poin a ria tra phal ani lova mi thi chu vuina hun man phal ani lova ngoi renga ompui char char ani maya ni som pakhat ral ma chu phum lova da top mai turani anti Kim Jong Un hian apa thi champha hian kumtin apa za na entir na hun mang thina kumin hi a thi cham kum som na ani wangin kumdang ai na sun na hun hi man rei ania kumdanga chon ni som chung man thin ania kumina hian ni som pakhat chung man tur ti ni tani he ni som pakhat chung hian tumah Nuih Phal ani lova zuin phal ani lova dora kalpo phal ani lova soito angin Hemi hun chunga chung te thi nei te po a ria tra phal ani lova in vuila in phum phal ani lova Hemi hun chunga an birthday lo thleng fu pal te po an van duai birthday lom na thil ti phal ani lawani Kim Jong Il hi North Korea ram nampa ti ania kumsang ha zakwa somkwa palia tangkhan an rama ro rel tanin kumsang ni som pakhata ati thleng khan ro arel ani hetianga thupek khau takan chho hi mi puiten an zom tha theile a chan chu tun ma po in Hemi hun chunga dan bo chiate chu hrem an ni thina lo Nuih pal le hlimna lam thil lo ti pal anomani chuan man an nia khonge an kalpui hriat ani lova an ron kil le ngai to lo ani bo mak du lo chuan thupek zom ani maya Hemi hun chung hian police te an duty tha a tlaiwarin an duty zak zak thin anti bazari lo thira wangin kan lo me